nangkok, choningri nangkok, apor nangpitha. Chiklo ejong numang damji, bang pulo, ne piso pen pule, je chekle, chelangdet. Bongali pile ko si ne jirche kekle ko ma. Ne la kejok na theklong he, arje ta break ko he. Nang bek kang sama. Bongali arje binong lagi. Yo. Lapu yo lasi, kopusi kemanghu-et lo ma monit atum di. Rat atum itum jirche kle angbong chelang nangne pu kopi apotlo kipu? Kopi apotlo kipu? Kitab along do, science kitab along. A-ok avi ejatvet atum isivet a-DNA pulo, ejatvet atum chelanglote, asomar atum kopine limlong hi hat ajaplang hi jat hi heno dak hin. Lason, lasi jirche kle angbong, kur isi angbong chelang nangne pu kipu. Lahelo alam ke thene. Non ke, neke akur isi puvedetlo, ajat kahelo suri unan ni. Kecheng latum ha Kolkata nasi kedo latum. Hadak pen. Pen la aphrang ha Khulna natu. Khulna pu ha Bangladesh natu. Aphrang ke Bangladesh puvedet ke East Bengal puve. Hapu kedo atum lake. Chephut aje phut the lake. Netum a-ok avi isi pen pu ke jok ta ningje un-elo lake. Non neli piso aphan neli Anjali Teronpi pu pukok lo he. Pu ke pulang nang lo he. Ye lang lang lo. A-ok avi chelarlo ma? Chelarle. Teronpi kali la. Amen si Teronpi pujo. Kopilo le? La amen akur kachelar chot ke itum a-ok avi ta pachelar un-e. Ajahak atum ke akur isi ve chelang lapo apiso abang. Kopine akur akaprek akur ba penan ma akaprek akur endundet beberi. Endundetlo athak chot ana avi ke jaket lang. Nanglangle lang avi ke, di, avi ta ok nanglangle lang. Pi anilo lake do. Di, lahelo Karbi atum kachepere nangji alam. Ahok alamlo lake. Chepere nangji. Lake science along ketok do. Kitab keme keme along ta lake tok do lake. Kur isi ke che-en nangne pu abang ke. Lake ke ahok alamlo. Latum ke netum jok ta chekroidunlo. La thangta be non neo neli piso aphan Teronpi pu pukok la ta aning samjelo mesen lo. Are lake Teronpi a-ok avi ta avepin lang. Nonghoi ba lake. La un-e. Anke hala non akur hian che-endet amat apiso aphan akur larphlok. Lason chot ana. Dopik lang Karbi Anglong. Halatum abang ene ni. Inut ta pudok di halatum abang ke. Di. Neliphan sinai puthak ba be ke pudun de pina ba. Apa? Di, kali wala lang. Lake kiju kali nang ma. Lasi mikir okora hobe bubar. Lahelo non ke ente. Laso okora pen ajo. Itum ASDC MOU ajetok ahut ta bang aphan longle pitame putok detlo. Lapen 1959 aningkan ta Chandra Singh Teron CEM keman un ahut. Aron pepass detlo, Mikir Hill Transfer of Land Act pu. Bang aphan keche atum aphan ta longle pitame pu section 3 along tokdet. Halabangso aron High Court lapen Supreme Court achokche pu-etlo. Cancel nangji pu. Amat nelitum la CEM atum aphan pupiklo ta pilo, memorandum ta pilo. La section 3, 1959 aningkan kaselam a-law abang cancel nangji pulo. Latum cancel haide. Bang aphan keche atum aphan longle pi kangtung. Longle pibom pibom si election haibomji pu kamatha. Pibom pibompo, bang atum nangchanbom nangchanbompo, hala amethang ta jutlongpo bo. Kechini le non anta, kere ma kilulo. Kilulo bo lake. Di, oh, ante chuta, UPDS ahut ta, di, itum kadokave kemesen kechetok, hala 2.5 along abang pulo, la election kapedo aron, emethang si election pedo nangji pu aron kaselamji abang ke selam lelo netum, Assam government le cherai det non, pu hadak ketok do. Ha, kele, kele lo ma kilu lelo lata. Kilu lo bonte. Ako la anchot ta kali lang. 2021 aningkan. Song throk atum along. Atum pen, lo, MoS kachetok ahut. Hadak pilu, ako la anta, ako puthulang. Labangso aron ke, la election kapado aron ke netum NLO pu ako tokthulang. Assam government le cherai det non pu ako puthulang. La anta kali lang. Longri kep ke, keche atum aphan pidet ana, pu di. Hile ot pen ningkan 12 habit kedo. Ingphat chitim chepechek lo, monit chepethi lo, jat lo. Amat ha kejut kepilo, keche atum aphan chedan pirong. Kali ma kalang. Ha. Kere lo ma kilu lo. Kilu lo di. Yo, akam ke. Non chini.